Hi guys, welcome to my page, my people. This video is for parents, aunties, uncles. Gather here, everybody gather here. I would like you to pay attention. I saw a video where 43 years old man hammer a boy of 9 years old. Abomination. Arụ. Arụ. My people, parents, open your eyes, shine your eyes. Gone are those days you will say, "This is a boy, let him stay with a man. This is a girl, let him stay with a woman." Because women, women, men, men. No be so. Gone are those days. Shine your eyes. Even your own customer, be careful on how you will leave both your female or your male child in your shop. This video happened in a woman's shop. She left her son and a customer came. This is a customer that they know for years. Unknown to this woman that this man has evil plan in his heart. Immediately this woman left, he got the boy and was hammering this boy. Hammering this boy. I would like you to watch the video to hear from the horse's mouth. And don't forget to drop your comment in the comment section. If you are new to my channel, you are welcome. Give this page a follow if you haven't. My people, things are happening. Things are happening. Parents, open your eyes. As you are protecting your female child, so shall you protect your male child. Both of them are not safe. They are not safe as it is. Our society has scattered. Our society has finished. So therefore, as you are protecting your female child, so shall you protect your male child. Guide your children. Guide your children. The society has scattered. Watch this video. I would like to know your reaction in the comment section. Wetin you and the boy dey do? Wetin you and the boy dey do? Yeah. We dey fuck am, abi you dey fuck am? Yeah. I dey fuck am. Na only How old is the child? Like 9 to 10 years. Dem catch you dey have sex with am? Yeah. Okay, so for how long you don dey do am? Na only once or twice. Only once. You no dey speak up. Ụmụ no area small. The way you shit volume. Mba. Ya ka na. Na my sister start go for. How long you don dey do am? Na today. Eh? Na today, go, go, go. Na today be the first time wey you dey do am with this? Na today. So na other children dey do am before? No, no, no. I never do such a thing with any child. You never do such a thing for your life once? So how una take do am? Just explain how dem take catch una. Na for inside house abi inside bush? Inside her mama shop. Inside store. Inside mama shop, store. Eh? Where im mama store dey so? For Uromi Junction side. For Uromi Junction. Yes, sir. So im mama no dey, leave the small pikin for shop. Yeah. When you reach there, wetin you talk? You say you wan buy something, abi you wan sleep? Wetin carry you go there? No, I go there go chop. I go there go chop. As I chop finish, na so me with the boy come dey play. Na so that kind thing come. You and the boy come dey play. Which kind play una dey play? Na the boy first dey touch my prick o, dey do, na so. You come buy something, na you hold your manhood as you talk. Wetin you come do am? He come bring out him prick. Me, he come bring out my own. He come dey do am like this. He come say make I turn. I do like this for back. He stand for my back when one customer come buy something. Na he see us. He come tell him mama. Na there him mama come dey shout. They come dey beat me. Where you dey put your prick for the small boy body? Na me with am just dey touch our prick like this. You say this one na the first time wey you dey do this kind thing? I swear. Abi you dey do am with children? No, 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 no. I no do am with any children. Eh, wetin make you do am? Because if this one na the first time, na be say e get wetin make you do am, e get wetin you wan achieve. No, so what's the wetin I wan achieve? This is just a temptation. Wetin I wan achieve? Who tempt you? She this. I mean, na devil now. Na it's devil's work now. It's just temptation, toto. Okay, so wetin I wan tell you now, eh? Sir? Since we no see devil, na you we see. Na wetin we go do devil, na we go do you. You understand? So how you feel now wey dem don catch you? Na beg I dey beg, make dem forgive me, I beg. Na beg I dey beg. For forgiveness, abeg. No, before dem forgive you, you go talk why you do am, because e be like say e get wetin you medicine wey you dey use am do. E no get. E no get. You no fit meet small boy of 9 years, you na 43, abi? Yeah. Wetin? Okay, you dey do such a thing, you say you no get any. E no get, I swear. Wetin be your agenda? Nothing, nothing. Okay, make we hear from the small boy. How old are you? 9 years old. How the matter happen? When this man come buy something, wetin he do? Just talk exactly as everything take happen. He buy something the first time. My mother go market. Now he come come again. He come buy something again. He come say make I lie down for carton. He come lie down on top me. He no buy something wey he come buy? He buy apple, he no finish am. He lie down on top you. He bring out him pen. Yes. Wetin he take am do? Where he put am for your body? For my nyash. For your ear? For my nyash. Eh? For my nyash.